E kore rātou e koroheketia pēnei i a tātou kua mahue nei. E kore hoki rātou e ngoikore ahakoa pēhea i ngā āhuatanga o te wā, i te hekenga atu o te rā tae noa ki te aranga mai i te ata. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Kotahi! E rua, e hoa, e rua! Kei konei ō mātou tīpuna e takoto ana, tō mātou koroua a Te Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu, ko ia te Māori tuatahi i riro ki te Rīpeka Wikitōria, ā, kua rongo i te pōuri, i te mamae hoki, engari mīharo te wāhi nei. Kia ora.